Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hai pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan agabi jamita di minggu info COVID ima di tanggal 10 Maret 2025. Hatan itu hatan natar surat di Rom bidu 10 ayat 10 rodi ayat 20 sada. Dohot topik minggu sian natu mangiho doroha porsiaon. Iman timbul dari pendengaran. Hujaha madihita sonoma didok hatani Tuhata. Alai dak sudi mangului berita naulii ainin nasi Jesaya do. Ali Tuhan tung isema maka porsiai jamita nami. Asasian natu mangihod doroha porsiaon. Ia panangihoni sian hatani Kristus do. Alai omma dohonokku dang dibegei huroha nunganian naung tolhas do suarana tuliat portibion jala rodi suhini tano oddo baritana. Alai hudok muse dang mangato Israel disi perjulu si Musa madok pinggilokku mahamu mangiburu mida naso bangso hian paheheoku rimas muna mida bangso naoto. Humdo si Jesaya madok akan naso mangaluluyau ido nadapotan naung gabe patar doau di akan naso mangusoyau. Alai tu bangso Israel do didok manipat ari hupaherbang tangakku tu bangso naso mangului jala na manggaga. Ima hatani itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon trupuk jamitaon na mangajarhon tuhita dihinariko ni na manangihon. Dosdo riko ni na manangihon tu hinariko ni namakatai. Jadi molo tabahen porsina rupani dus do porsina. Malah molo mangihuton hata ni Tuhata natar surat di Bibeli ikon gumudang do porsini na manangihoni sian na makatai. Tabigima di doksi Jakobus di Jakobus sada 10 sia. Ganup jolma girgir maibana mananginangi bakol maibana makatai. Setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata-kata. Girgir mananginangi. Hape Nabi notoon sebalik na duate, na girgiran makatai. Molo di parrapoto rupani dang boy di ida manganggur miki, mamitor di soro do. Hape sonadia nian nanido nai. Lapatan na dakpola maripola. Jala na oloido ngadidok dongan na lausido muse didok. Nung adi paingot moderator misalnya nian sebelumna molo naung didok dongan unak pola beta dok. Nganin na alai nakpe naung dipaingot songoni tong do jongjong di soro miki. Uroha marsahi doibana moloso makatai. Boha adong do di idahamu na songoni gabe marsahi moloso makatai dang dilehok kesempatan tudongan na makatai holang naeng ibana patangi-tangion holang naeng hatana nasiat holang naeng hatana nasaut molo dang diului na didokna gabe marungut-ungut laus mardadi mulak didok dongan nai nasohasia hape ibana do say songon radio na siga-siga ate. Dongan na do di salahon, hape ibana do say songon radio na siga-siga. Macegurang do pe di Bibeli hata nitu hata na manosoy hita sa luhut asa gumudang ma niyan hita mananginangi siyan na makatay. Isarana rupani di poda 10 sia di dok disi di bagasan hinadea ni hata-hata dang holang adong salah. Alai manang ise na makaukangi bibirna imana marroha. Di dalam banyak bicara pasti ada pelanggaran.
tetapi siapa yang menahan bibirnya berakal budi. Jadi lam godang makatai lam riskat do tu hasalaan. Isarani perbuini haurupani molo para musu kan gabe merdidihad do na dibanari. Hurang lubi songonima na makatayon ay sipata do para musu ate. Jadi molo nunga mara musu merdidihan namayan non na diba gabe so marlapatan. Jadi patuk do di do akado ngarupani molo lam gudang makatai lam gudang do nasala. Tapamana ma molo makatahatai hitarap do ngata. Unak pola halak ta tabere ngate hita maju. Hira satu ngajum tu sajum do serius makatai topi narikotiate. Lewat siani makatai dongan nama. Mamuka mai sian halubianna sahatu hahuranghanna. Jadi olo do gabe bersih-bersihan na hinatano di jabuna gabe di dokma na ditaringoti dongan hape na dihatai do. Na dong do roa manaringoti ibaninna hape naung dihatai dongan na do ibana di beribaan. Na padua kon Lukas 10 sada ayat 20 lalu. Alai ninna ibana ma mertua ma akana ubigi hatani debata jalana upiopsa. Tetapi ia berkata yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. Anggo ayaton tiap minggu do ottabigiate. Pinoma 2 hari seminggu. Ima di pertangyangan do di permingguan. Ise do didok na mertua manang berbahagia. Na mertua ima na manangihon. Dada na girgir makatai ate. Jadi molo naing mertua kita bah girgir ma mananginangi. Terlebih mananginangi hatani Tuhani. Tatiru masih Maria. Jadi boleh taida di Lukas 10 30 142 di perjumpangan na doh Jesusi dang di sia-siahun ibana laho mananginangi hatani Tuhani. Beda do tu si Marta na menyibukkan diri rupani makarejui ulaun na di dapur. Ditiki di protes si Marta Jesus na sooloi si Maria mengurupi ibana di dapur. Disima di do Jesus tu si Marta. Sada do narikot dipilih si Maria do tohap na uli'i. Dang si buato ni sian ibana. Ima di do Jesus. Maria telah memilih bagian yang terbaik yang tidak akan diambil daripadanya. Dang naso dihargai Yesus aka ulau doh taka kesibukan ni si Martai. Alai kesempatan manangihot Tuhani jauh lebih penting si anak ka ulau ni. Pilihan na terbaik dui didok Yesus tupal nauli. Hamuak kadongan turpukon dang nanaing mengajari hita asa unang bepola makatai. Dangi tujuanna. Tujuanna ima asa gumirgir. Molo di hati Indonesia nak didok cepat gumirgir mahita mananginangi sian na makatai. Unang sebalik na ate. Jadi tohodo na nidok ni filsuf Junani na marguar si Epiktetusi na madok. Kita memiliki 2 telinga dan 1 mulut sehingga kita dapat mendengarkan 2 kali lebih banyak daripada berbicara. Jaladang na kebetulan 2 pinggoliate sengaja dui. Buasa imanakin na nidok ni si Epiktetusi. Buasa sada pamangan. Hitama mangalusi akamang dohot tamu inanami. Ay harus sada pe soharaja nate. Apalagi madua. Dungi molo 2 di dia inganan na sadanarian non. Makatai mahita ditikina jala atan na makatai ih. Mananginangi mahita tong ditikina. Unang lausohom terus diam 1000 bahasa. Jadi hohope hurang denggad dorupani. Makatai ditikina bahohom ditikina. Aung do tikina hita makatai adok tikina hita mananginangi. Tohodo nian dido ede diam itu emas. Alai unang lupa hita laus di ede do tong didok tak selamanya diam itu emas. Hamu kadongan sadado kegagalan ni bangsa Israel didok di bagas satrupuk jamitawon ima manangi do nasida alai dang mangatto
mendengar tetapi tidak tanggap. Di begitu alaidang dia tusi. Buasa ba aladang dilehor rohana tusi. Manangdang di rohahon. Ia sui ditangihon dunian alai paulaso di begi ate. Sasitong na dakola bangso Israel na ulo songoni. Hitapi jujud do songoni. Di begi dunian alai dang ditangihon. Di begi dunian alai dang dilehor rohana tusi. Holan na mamulus butido rupani sian si parion nai. Jaladak kola danak na olo songoni akan na magurap pe olo do songoni. Say niripu do na ditangihon hape maranganangan do. Say niripu do na ditangihon hape rohana laudo manang tudia. Mangadangi rohana rupani. Badan na do di si rohana nang binoto. So binoto manangang aha di do ninna. Hape si parion na do rohana do na bermasalah. Hape say namad do hima jujut rupani di salahon. Bohama bahenon ni hala Israel mangului berita na ului ay so serius na sida manangihon. Daydo di ay saplonomi. Jalamolo ditangihop pe so haru di rohahon. Idua sa dido Apostel Paulus dison sian na tumangihon doro haporsiaw. Bohama halaki porsia manangihop pe sobere sate. Asa hal mendengaron sangat berkaitan erak do itu haporsiaun. Iman timbul dari pendengaran. Jala au madok dakolan haporsiaun uli sian na manangihonon. Macai gudang uli na jupak kita sian na manangihon. Taruli do hita nakid di pasu-pasu, taruli do hita di parbinotoan hapistaran, taruli do hita di gajang nyumur, taruli do hita di hahipason, dohot akka uli na asing dope. Alani sailam girgir mahita manangi-nangi, terlubi manangi hata ni debata. Unang sudi patangi-tangi, tong do saringo nate. Taingok ma akamang do tamuina nami, pendengar yang baik tidak dilahirkan, tetapi dibentuk. Alani ikut terus do hita latihan manangihon, belajar mendengar. Tentunya belajar mendengar yang baik dan bermanfaat. Adong do manang napiga tips manangihon, molo boyan no siye rupane torohata. Na perjulu di dok, molo makatai do ngammu, unak pitor potong, unang disela, molo makatai do ngan nate. Paloas sahatu nasidung. Napaduahon atusi na nido nai usahahon mangatusi sudut pandang na perasaan na pikiran na dohot aha na pinangido ni rohana marhiti siyan na nido nai napatuluhon unak pitor uhumi dongami ingot po sa pulebe sa pulutului manang ise na mangulak hata sojolosaha ditangihon otona dui jala parohon haurahon napaupaton unang mamitor mamute nate, unang itor mengoreksi manang menilai, idonian ninna alai inna musiate, idonian alai, itor mamute ni mengoreksi manang menilai. Jadi pinomat naupati buidui semacam tips di hita, bohado hita marsiajar manangihon. Molo makatai dongamu unak pitor potong, paloas jo. Sahatu nasidung didok na dirohanai do na pinikiran nai ngawat tusi inna rupani hape songyat tusi maksud tu nian ninna hape maksud ni bayad do maksud ni dongan nai do atong say girgir mahita mananginangi asa taruli hita di hapor siauni doho dia kapasu-pasu nasian Tuhani amin martangiang mahita. Muliate ma Tuhan dihatam na hubigi hami jala paurat tom may di bagasan rohanami be asa di perbuihok katami parbuin na dengan parbuin na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.